Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, bersikulo 23. Annadam ti panagsaritam no kayatmo nga awan pakaisagsagmakam. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ania ti sersiripem dita, Siprina? Umayka ketdi aglinisen. Umayka ditoy, ta kitaem ti sirsiripek. Agmammapak ngarud. Ay na, madamdaman dayta. Umayka ketdi. Ania aya dayta? Oh, makitam daydiay bassit a nakangisngisit a babai idiay office ni Sir. Ket no diay aglaklako iti mais a nalingta dayta, siguro a ket lakuanna ni Sir. Saan, sabali. Ha? Kulot ti buok daydiay aglaklako iti mais. Kulot kadi met ti buok dayta a babai? Ay, wen ania. Ay, ania ngay ti ar-aramidenna dita office ni Sir? Aplikante. Aplikante iti ania? Saan kadi nga agbirbirokda iti paralinis ditoy opisina? Ay, wen. Isu dayta diay aplikante? Ay, nagubingen ngay. Ha? No maala dayta kaduata, saannatanton a kaykayat ni Sir. Amangan no papanawennatanton, ta daytan ti sumukat. Ay, ay, ay. Dika man agpanunot iti kasta, Siprina. Makapadanagka met. Ket, kasano ngay no mapasamak? Saanta nga itulok. Talaga a saan. Ditoytan a nangrugi a nagtrabaho. Ditoytan a malakayan ken mabaketan. Ken ditoyak metten nga ag-retire a. Uray siak met a. Apay, adda aya planok a pumanaw? Urayek met a ti panag-retire-ko. Ha? Dayta a babai ti papanawenta. Masdaawak man, Juaning. Ta kayatmo ti sumrek a paradalus ditoy opisina. Kayatko ngamin nga ituloy ti panagadalko, sir. Ah, kasta kadi? Wen, sir. Isu a tulongandak koma. Nagagetak, ken adu ti ammok a trabaho. Ay, ket wen a. Ngem nalawa daytoy opisina a nasken a madalusan. Ngem dika madanagan. Adda dua a kakaduam a paradalus. Yam-ammokanto kadakuada. Kayatyo a sawen, sir? Naawatakon? Wen a, naawatkan. Ket mangrugikan inton bigat. Apay a papaayabannatan ni sir? Diak ammo a. Inaprubaranna ngatan diay loan-ko? Umayka, ta mapanta idiay office-na. Ay, mabiit laeng, Domingo. Umayka man pay ditoy. Apay manen? Ania ngay ti ar-aramiden diay babai a nangisit idiay office ni sir? Na, adda idi kalman? Adda manen itan? Umayka ketdin. Mapantan idiay ayan ni sir. Amangan no agunget. Ay, makauma ti rupa dayta a babai. Ah? Ay, sige. Sir? Ah, umunegkayo. Ay, umunegtan. Good morning, sir. Uy, ag-good morning-ka met, ah. Ay, wala niya. Ay, good morning, sir. Kayatko nga iyam-ammo kadakayo ni Juaning. Isu ti kaduayo nga aglinis ditoy opisina. Ah? Kasla met nagan ti bagyo. Juaning. Uy, agtalnaka man, Siprina. Ah, Juaning, isuda dagiti kakaduam a utility. Ah, isu ni Domingo. Ah? Ania met ni Sir-en? Kinumplitoyo met ti nagankon. Ania ngay ngarud ti kayatmo nga iyawagko kenka? Ah, kua, uray Dom koma lattan, sir. Ah, Juaning, isu ni Tatam a Dom. Ha? Ay, ania metten, sir? Lakay met la unayen no tata kunayo. Ania ngarud ngay ti kayatmo? Ikkatenyo a diay tata. Manong koma a. Ah, isu ni manongmo a Dom. Oh, naragsakkan? Ay, kasta, sir. Kasla madubli met ti tawenko a no tata. Ken Domingo pay. Ay, ay. Ket daytoy met. Prina, kunam lattan. Saan kadi a Seprina ti naganmo? Shortcut ngarud, sir. Tapno saan a marigatan ni Juaning a mangayab kaniak. Nasayaat ta naam-ammokayo a kakaduak, Manong Dom. Ay na, nagmayat a denggen. Kasla umubingak. Manang Prina. Kasta, a. Ala, isuroyo ni Juaning kadagiti rumbeng nga aramidenna. Ay na, nagmayaten ti agtugtugaw. Nakangato pay ti saka ditoy lamisaan. Wow! Kasla akdon. Oy, Domingo! Ha? Itayka pay a birbiroken. Addaka met la gayam ditoy. Oras ti trabaho. Ay na, unayen. Nakangato pay dagiti sakam. Ala, tumakderka ditan. Ania ka metten? Itaak la nga aginana met. Awan ti agina-inana. Agunget ni sir no makitanaka. Ania ngay ti serbina ti baro a kaduata no saanmo a pagtrabahuen? Ibaonmo ni Juaning ta isu ti aglinis. Na, agtugaw manen. Ay na, abo. Sige, no agtugawka, di agtugawak met. Ha? Sika laeng aya ti maymayat. Ala ketdin. Ibagam ken ni Juaning dagiti aramidenna. Wen, imbagakon. Ala ngarud. Aginanata pay la ditoy. Saan kadi a sika ti baro nga innala ni sir a paralinis ditoy office? Wen, ma'am. Itayka pay la a nakita nga agdaldalus a. Kagapgapum idiay office-ko a nagdalus a. Wen, ma'am. Ket apay ngay nga agdaldaluska pay laeng agingga ita? Isu ngamin ti imbaga dagiti boss-ko, ma'am. Boss-mo? Asinoda? Ni Manong Dom ken Manang Prina. Sadino ti ayanda? Ay, diak man ammo, ma'am. Basta binilinda nga aglinisak kano. O sige, mapanko kitaen ida. Mangmanganda siguro idiay kusina. Naa, dagitoy a dua? Agur-urokda ditoy? Nakangato pay ti sakada iti lamisaan? Ken nakangangada a nakaturog. Ay, unay met dagitoyen. Oy, Domingo! Seprina! Addan sa mangayab kaniak, a. Ay, Seprina, agriingka man. Ay. Ha? Ay, ma'am, dakayo met gayam. Ania ti ar-aramidenyo ditoy kusina? Aglinlinis, ma'am. Aglinlinis? Kunayo siguro a diak nakita a nakaturogkayo a dua, ha? Sikanto met ngamin, Sungsong. Ha? Diay ketdi kabarbaro ti ibabaonyo nga agdalus? Ay, sige, ma'am. Mapankamin aglinis. Ay, dikan agung-unget a, ma'am. Ay. Kasla saantayo met nga agkakadua. Saanka nga agipulpulong ken ni sir. Juanita, dayta kadi ti naganmo? Wen, ma'am. Accounting ti ayanko ditoy. Kayatko met ti agbalin a kas kenka, ma'am. Ay, ket wen a, sikanton ti sumublat inton agretire-ak. Isu a nasken nga agadalka. Isu ngarud nga aggaggagetak tapno makalpasak iti panagadalko, ma'am. Ay, saanmo a tultuladen da Domingo ken Seprina a sadut. Sadutda, ma'am. Isu a nangala ni sir iti maysa a tagadalus ngamin sadut dagiti sigud. Wen nga agpayso, ma'am. Isu nga ita, aggagetka, ha? Wen, ma'am. Sige. Mabiit laeng, ta ni ay-ayabannak ni sir. Addan sa met ibagana kaniak. Adda atendarak a seminar ket makalawas nga awanak. Isu nga ibilinkon kadakayo dagiti rumbeng nga aramidenyo ditoy opisina. Wen, sir. Adu dagiti paperworks-tayo. Isu a nasken a malpasyo amin, sakbay a sumangpetak. Wen, sir. Sika ti makaammo kadagiti dadduma a kakaduam. I-report-mo kaniak dagiti saan a nasayaat nga ar-aramidenda. Wen, sir. Wi! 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 Ay na. Nagmayat ti agtugaw ditoy agpusipusipos a tugaw, sika. Ay, ay, padasak man met. Ay, diak pay nauma. Na? Agpaigidka man dita. Pumanawkan a. Amangan no adda makakita kenka. Sika ti pumanaw. Papanawennak ketdin ket linisak inton madamdama daytoy office ni sir. Ket linisanmon a, tumakderkan. Kayatko pay ngarud ti aglugan ditoy tugaw ni sir. Hay, hay, hay. Wi, wi, wi. Hoy, wi, siak man met. Wi, wi, wi. Siakon. Ay, agbibisin, Ha? Inka ketdin aglinis. Ket uray sika met, agliniskan a. Salaki! Na. Out! Apay, out! Asoak! Rummuarkan a. Amangan no adda makakita kadata ditoy. Salaki! Ay, trabahom sa met aminen, Juanita. Basta agtrabahoak latta, ma'am. Uray awan ni sir a makakitkita. Ay, wen a. Ayan dagiti kakaduam? Ay, diak ammo, ma'am. Diak nasiputan no ayanda. Kitaek man no sadino ti ayanda. Wow! Nagimasen dagitoy makan ditoy uneg ti frigidaire ni sir. Chocolate cake. Ay na, nagmayaten. Ay, ibusek daytoy. Ay, ay na, adda pay gayam ice cream. Ay, ramanak man. Seprina. Oh. Apay a kankanem dagita makan dita ref ni sir? Kasano no maammuan ni sir dayta nga ar-aramidenyo? Na! Ay, ay, unayen. Ay na, madi met gayam no napunno unay ti ngiwat iti makmakan, ma'am. Imbag ta saanak a naispalan. Dandanin! Ay, kitaem man dayta kaduam nga agdaldalus. Nagyaplagen dita pagiduldulinan iti paglinis ket nagiddan. Ita agur-uroken. Wen ngarud, ma'am. Feeling at home metten. Kaykayatna dita, ta awan ti makadisturbo kenkuana. Pay man ta riingek. Ay, bay-anyon, ma'am. Amangan no nabannog. Kasano ngarud a makapagdalus? Siakon, ma'am. Imbag la kaniak, ta napigpigsaak ngem isuda. Bay-anyon nga aginana ni Manong Dong. Adu ti karga ti ref ditoy opisinaak a makmakan idi pimmanawak. Ngem ita ta nagsubliak. Apay ngay, awan metten. Ay sus, didak kitaen iti kasta a, sir, ta saan met a siak ti nangan. Saan a sika? Asino ngarud? Ni Juaning. Ni Juaning? Apay a naibagam ti kasta? Ket isu met ti mahilig a mangan, sir. Iti kasdiay a pammagina, naibusna amin ti karga ti ref? Adda pay madi nga ugalina a, sir. Ania dayta? Nagsadut. Permi ti sadutna. Ammoyo ti inar-aramidna idi awankayo. Ania kunam a, sir, ta ibagak? Ania? Nagtugtugaw ken naturog laeng ti inar-aramidna. Saan a nagtrabaho? Dakami laeng ken ni Doming ti naglinlinis. Diay CR, nagangseg. Ammoyo, sir, no asino ti naglinis? Asino? Dakami ken ni Domingo. No kasta, sadut ni Juaning? Ket wen, sir, isu nga ikkatenyon. Ubing nga agpayso ngem nagsadut met. Permi ti sadutna. Siak ti nakaimatang iti amin a napaspasamak ditoy opisina, kabayatan ti kaawanmo, sir. Ania aya a talaga ti napasamak? Ni Seprina, isu ti nangan iti karga ti refmo, sir. Ni met Domingo, turog laeng ti inar-aramidna. Kasta kadi? Tapno mamatika, sir. Kitaemto ti CCTV. Ay, wen nga agpayso. Makitayo ita no asino ti agsasao iti pudno. Adda sipsip, sir. Asino ngay dagita? Da Seprina ken Domingo. Isuda ti sipsip ditoy opisina. Dadaelenda ti padada a tao. Ne, asino ngay ti perperdianda? Ni Juaning. Ni Juaning a nakaan-anos, nakagaggaget. Dina pay ammo ti agreklamo daydiay. Isu ti kanayon nga agdaldalus, sir. Ania manen ti inka sarsiripen dita met, Seprina? Kasarsarita met ni Sir ni Juaning. Apay koma no kasarsaritana ngay? Nakaragragsakda a dua. Rumbeng koma nga ungtan ni Sir ni Juaning, ta ti la impulpulongko kenkuana. Ngem saan met. Ay, ania ngayen ti mapaspasamak, Seprina? Ni, rimmuaren ni Juaning idiay office ni Sir. Ay, damagek man no ania ti nagsaritaanda ken ni Sir. Juaning! Uy, Juaning! Apay, Manang? Ania ti imbaga kenka ni Sir? Saanak kanon nga aglinis. Dakayo latta kanon ken ni Manong Dong. Ket, ania ngay ti aramidem? Wenno, inikkatnakan gapu iti kinasadutmo? Mapanak kanon idiay accounting. Idiayak kanon a tumulong tapno ma-trainak pay. Ammo ngamin ni Sir a kabaelakto kano ti agbalin nga assistant ni Ma'am. Kunana pay a no makagraduarak, agtrabahoakton ditoy. Saan a paralinis, no di ket iti office ti pagyanak. Ania? Ket dakayo ken ni Manong Dom, agtalinaedkayo kano a paralinis, ta nalaingkayo met ngamin nga agsipsip. Nasayaat latta nga agaramidka iti nasayaat, ngem ti agaramidka iti pakaibabainam iti udina. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.